Hello, Thomas Shaw, new contact bond, goel gachtan alta ruddy a harint, bimidig tarraingt, Coinín le chéile, Céim or Céiminiu, nobby board for rudder bit, ma táimig do róthapa, Brúigh an cnaipe sosa, liom ruair chun rud furfianamh. Éireann dús. Déan curcail mar seo I lár mhór leathanach. Agus an sin, déan sigdal leis mar sin. Agus an sin, déan crá mar sin, agus crá mar sin. An sin, boop, boop. An sin déan tríntáin ag gabhaisce, déan trínseán bunascin anseo, agus an sin, lína mar sin, agus an taobh lína mar sin. Déan 6 curnach anseo, lína I lár mar sin. B'fhéidir go bhfuil bhéal oscailte mar sin, agus déan lína síos mar sin. An sin, déan lína síos mar sin. Agus mar lína anseo. Gabh mar leis gaibh. Rinne mé botú céine uair bhain eile. Stras mar sin. Suas anseo. Agus suas anseo. Agus bhuailm na clúsa ag dul síos mar seo féach. Amach agus síos mar sin. Amach agus síos mar sin. Agus b'fhéidir suas mar sin. So, agus an Brúigh dul trasna mar sin. Agus síos an taobh eile, agus suas anseo. B'fhéidir go siad níos fearr síos. Agus suas. Agus síos anseo. Agus lína mar sin. An sin, be méid ag déanamh an corp anseo. So, déan lína síos mar sin, agus lína síos mar sin, agus isteach mar sin, agus isteach mar sin, agus déan lína mar sin, agus suas, agus lína mar sin, mar sin, agus suas. An sin déan uimhreadú anseo, agus uimhreadú dul ar ais mar sin, gabh leis gaibh, sin, agus amach mar sin, agus cosa lína, agus isteach, agus lína mar sin, sí, agus isteach mar sin. B'fhéidir go bhfuil theochlóide ag an Coinín seo. So, déan rud mar sin trasna. So, sin déan mé rais. Gabh leis gaibh. Déan lína trasna mar sin. Arís, suas, síos suas, agus an sin, déan lína trasna mar sin, agus chun an seochlóid a thaispéint déan lína suas, agus rud mar sin, agus suas, agus síos, agus an sin, déan rud mar sin anseo, agus déan rud mar sin, agus an sin,
den cránna mar seo, mar de gnál bíonn cránna mar sin ullmhacha mar seo. Ní me cinnte cén fá, ach na bhím ag ithe ullmheocht timpeall sa den maisiúcháin freisin b'éidir an seo. Maisiúcháin mar sin, maisiúcháin. So just den cránna éagsúla anseo. Ní líon ruaibh chun rud for fianamh. So tá an choinín seo agus b'éidir go bhfuil arbal amach an seo. Ní me cinnte arís cén fá go bhfuil arbal chun mór sin ach sin é. So tá an choinín seo, choinín na chasca ag ithe ullmheocht chasca anois agus sin é, sin choinín déanta céim ar céim.